Онлайн жарык мастер-класс онлайн күрәктәһи бел онлайн кенсер муньяктар зумга уроктар Google Class'ка билеген бойды бирләрнән кими даганы соһоппаккын жай күһәйән бу терминнер олохпутугар бигетик кирдиләр. Манитәңе бирдилән Джон магыннар терелтеләр, үлеләрен социаль сетемнәңгә сырдатары терьери чакчы баглатылар. Туллукчан библиотекага оға сылжыта бабулларын кытта торумнамут үле тохтор болда ден бастан ута махбердерен үлехеттер илилера тахтара байылды быт. Оларен эрдеттен сайттах, инстаграмыңа страницалах, YouTube каналлах болан, бу кайыскалар бары күстерин туханан үлелерин өссө киеңейгега билихиннерер кыхтаммыттар. Онтон бу күһүнгәттен Zoom дени онна инстаграмынан бу эфир дени бахалаты бит. Кихи төһө багара бир эре калаһын ырына мугурданма дебит бу манныкка. Холбурен яха аксыз класс кирен олордогона этергеле атын улуста аксыз калаһын яха кирен кыттыгын сөп. Онтуката чүбай. Видеогөнен күнді дылды алгыс каналын терәчиләр. Диен әгәрдә тылларынан сагаланар кас бирди саңа тахарыны тырахалар Сергей көрсөллөр. Народ айымнитын жиетин үлехеттере управление сүбетинен бу саас YouTube канал арыян кенсердери ойнулары мастер-класстары тегин быспакка уган жан кемегер Джон Чунку кологун билле сергексиппиттер. Көрөгө курдук залыбыт пустой, Джон Серге кулуптугар сылжыбатагар атта үрдәгән ден соқтубут керәчиләр битен. Онтан быел күһүнгәттән хари сонун демит бу нехелекпит ытыкылларын кыһыл комиссия байбалагылар бутын үйетитен кинлер тустарынан передача устан уктубут. Отта саңа жыл бутын эме онлайн форматынан Instagram, YouTube каналларынан ыдары бартын буланнан аларбыт. Жан күһәйән кача кылыбыгар кирен саңа кайыскалары төһөдә баглаталлар, сюжетпыт геройдара агачы үйрен мичели бит себеретин, көрөчү кабыллар ытыгын тыгын актыбыттар, суохтабыттар. Жанна Бурмистрова, Сака телевидениете, Тат.